Abaremi b'ekahawa korwa Bomwagamo, ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira nigo bemurunganeirie igoro y'oboteneneri obobe bw'ekemeri ekio bagosangana egetaseni ekiga gi'Ensoko TV ime y'omochie o Nyamira nigo baereire obotutukanu obwo bore ase ekemeri ekio ase baereire buna omokutano obo bw'omwaka oyio oenegetigwe rituko ria igoro nigo bono bagoteba abateneneri babo nigo bakorete egeikara ekiabo chingaki chia mapema abaremi bataraikerana egento boigo ande ake abaremi abwo bakoerera buna Egento nkerororo kebisire ase oborai obwo. Ase enkwana yaye, omonyakerogo bw'abaremi abwo, John Nyakangi, nigo bono aereire buna okwomerana okwo kwabo rituko ria igoro nigo gwakorekanete ase enchera ere engiya na koera buya. Lakini bono yarorekanire ng'a bono echairman ere oo na omotreasurer nigo batagete gokora ebinto buna batagete. Bono ebagocha gotogera bono naende twanse koonia ekagwa, twabwate omoyo bwa okoo bw'ogopima ekagwa, bono ebinto ebi twakanire, naende bono obisi gote nonya na obisi egocha ya igoro saa mbiri. Bono mbinto ki bigokorwa kwansa saa kumi na moja, abanto naende chibesa chiaito bagotiringa, tokobwatana yaya intwe tosoke isiko tokore emeetings kare noo ribaga rire. Buna bono batagete bachorane basoe enyomba bakore ebinto buna batagete, ebinto ebi omanyete mwanya mwanyagete ng'a ntokaneti ebinto ebio? Ntokaneti? Oboibi obo ntwateba nabo tiga boere, topime ekagwa na omorembe, bono twakanire. Igo nkorarameka buna omoremi Gwakorire eyaka amatuko amange, ebinto omochiamani agokora nomoturesara, ekorokwa egesagati bw'engima, ebinto bagokora ebire magega y'oboremi bwaito bw'eyaka. Okonoraisirie esosayati yaito. Chikagu yaito nere ogosomia abana baito, gose mbobe? Ekagu teri egosomia abanto abana korwa kare? Gaki twachandekire twakure uuwi! Emeeting ki twatebetigwe chinsa yarenge gochaka twaika twanyora ng'a ee yaerire abanto toichire isiko tokobarangeria gocha isiko banka. Eye ne emeeting? Meeting teiyo yakorwa. Korokwa John Nyakanyi, I'm the chairman of Eaka Farmers Cooperative Society, twabegete omokutano obe chinsa ibere chia mambia. Twaika saa mbiri na nusu twansa omokutano. Twagenda na omokutano, budget twasoma, twachaka ebalance sheet. Baria banyorwa bachaka goaka ekerere. Inche nkorokwa ase amarieta Oyaro James, nigo nde omogachi bw'Eyaka Cooperative Society. Intwe bono kulingana naintwe omokutano noera.